Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus na. Ntawm no ces kuv yuav los tham txog ib tsob nroj lossis hais tias ib tsob niag qoov no mas yom. Tsob qoov no mas kuv ntseeg tau tias cov tib neeg uas nyob lub ntuj qub qab lossis tias cov niam cov txiv sawv daws txhua txhua tus nej yeej paub tsob nroj no hu li cas na. Tsob no ces peb muab hu ua qoov no tab sis mas cov qoov no mas nws yog ib cov qoov uas nws zoo os, nws tsis yog cov qoov pheej tshaj na. Cov qoov no mas yog cov qoov uas nyob pem tej toj siab lossis lub neej uas nyob rau xyav ntuj qub qab es nej ua teb npleg lossis hais tias nej ua teb pob kws tej na. Tseem ceeb mas yog nej ua teb npleg os, tseem ceeb mas nej ua teb npleg. Nej ua teb npleg no ces nej yuav paub txog tsob ntoo no na, tsob ntoo no ces peb muab hu qoov. Cov qoov no mas qhov tseem ceeb mas yog qoov no haus tau kua thiab noj tau kua. Muab tham txog lub neej tu siab yav tag los no ces kuv ntseeg tau tias ntshe tej thaum nej leej twg los yeej paub meej paub tseeb lawm tsob qoov no na yom. Ces kuv yuav qhia li no rau nej sawv daws tau paub na, cov niam cov txiv nej puas nco tau thaum ub uas nej tseem nyob pem toj siab tej nej mus ua liaj ua teb na yom. Tshav kub kub nej nyob puag pem tej roob tej es nws tsis muaj dej haus na yom, ces nej kuj pom cov qoov no nws loj, nws loj thiab nws kuj luaj ntiv taw lossis ntiv tes tej thiab. Ces nej noj ces nws muaj ib tsoos muaj nyuam qab zib tsawv thiab nws muaj dej heev li na, ces nej muab coj los tsoo. Nej muab coj tsoo ces nim no nej ho muab tso ces cov kua nws kuj los ntau heev li na, ces nej kuj tau haus cov kua ntawd kom nej txhob nqhis dej thiab ho cawm tau nej txoj sia thiab no na yom. Ces tsob qoov no yog ib tsob uas muaj txiaj ntsig rau tsoom Hmoob tsoom niam tsoom txiv nyob rau lub ntuj yav qub qab no na. Ces nyob li thaum uas nej tseem tsis tau paub txog tsob qoov no ces tej thaum nej yuav tsis tau kua haus, tab sis mas yog nej twb paub txog tsob qoov no lawm no ces nej yuav mus pem tej toj siab, nej mus nkag hav zoov, nej mus rau ub rau no tej, yog tej qhov chaw uas tsis muaj dej nej ho pom tsob qoov no no ces nej ho muab dob no txiav coj los tsoo kua ces ho tawm kua ntau rau nej haus na yom. Ces nim no ua rau nej tsis tuag kua tau na, nej lub neej yuav tawg paj thiab txi txiv tau na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus. Tsob no ces nws zoo li cov qoov li na, kuv tsom hauv paus tso nej saib no na. Nws tsob no mas nws loj, tab cov no cov ntsuag qoov nws tab tom tuaj ib co ntsuag qoov me me li no xwb. Tsob no nws yuav loj na, tsob no nws loj nws siab txij neeg os, nws siab txij neeg na, tab sis mas yog nim no tam sim no nws tseem me me tsawv. Tab sis mas kuv xav tias ntshe tom qab no nws yuav loj tuaj thiab. Thiab kuv ntseeg tau tias lub neej yav qub qab ces nej yeej paub tau thiab nej yeej pom tau tsob qoov no lawm na. Tsob qoov no yog ib tsob qoov uas zoo zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus. Ces kuv xav qhia nej sawv daws tau paub. Tsis paub tias nyob rau ntawm nej lub teb chaws na yom, tsis paub tias nyob ntawm nej lub teb chaws ces nej ho puas paub tias tsob qoov no nws ho zoo txog yam tshuaj dab tsi thiab, thiab nej ho muab hu lub npe qoov tseem ceeb nej ho muab hu qoov dab tsi tej no, mas kuj muaj nej ho sau ntawv qhia rau peb sawv daws tau paub hais tias, o, nyob ntawm nej lub teb chaws lossis nej cov neeg no ces nej ho muab hu li no, lossis hais tias ho zoo ua tshuaj thiab tsis yog hais tias yuav zoo ua dej haus xwb es cawm tau neeg txoj sia thaum uas tsis muaj dej xwb no. Nws kuj zoo nim no ua tshuaj thiab, nej ho muab hu li no no ces nej ho sau ntawv tuaj qhia rau peb sawv daws tau paub, peb sawv daws tau cog kawm thiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus es nyob zoo nej na.